sali. Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsaka. Ay sali Dumbay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada iti umunang titangatang na mangidano kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanong mi kada kayo iti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera iti Northern Luzon. Ken banbanag may panggut iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayan kung gagayam, dumano manunito na si panakaibigan iti sa magmamano damdamag itang aldaw iti Martes. Manipur karagiti ulo nagiti damdamag lokal iti search for missing 17 years old Sagada suspended due to the bad weather. Iti na dumapangolo na iti damdamag, 48 a pamilya ang napiktaran iti monsoon and tropical cyclones iti Mountain Province. DSWD SWAD kan PDRRMO nang ipa iti tulong kanag iti epektado a pamilya iti Sabangan. Dagiti na dumapangolo dagiti damdamag, dagiti manalon at iti kinaturod iti napig nagturidag ka po iti kinapig sa iti karayaan tapno maiturong iti ani iti natang iti trading post. PDRRMC nangipay iti dagdag tulong para iti search operation kini Sofia Oria. Manipur pagkanagiti detalye nagiti damdamag iti Sagada Mountain Province ha suspended iti search operation para iti panakasara ka iti may sa 17 anyos sa babae nga agnagan iti Sofia Isabela Magalgalit Oya resident iti Barangay Dumang gapu iti napigsa at tutukan saan anasaya at panyan po iti Lunes malam. Sigon iti Sagada Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office wenno MDRRMO agarap po 17 search teams binubuo iti 106 responders iti na immobilize iti agtultuloy panagsukisok ken panakasarak ken Sofia Isabela Magalgalit Oria anay report hidagsapa iti Domingo Agosto 9. Iti Lunes na activate iti incident management team kabayatan api na lawa iti search operation iti dagdag Dumangken Ambasing area. Iti Lunes si alas 8:30 iti bigat nag-check-in ken nakatanggap iti briefing dagiti responders iti Emergency Operations Center kalpasan na agarop alas 9 iti bigata inmayda iti barangay dagdag para iti consolidated briefing sakbaya ang nagrugi iti actual search operation. Nagtipin ti operations dagiti personal kal volunteers manipod iti na duma-duma government agencies ken komunidad kay raman dagiti responders manipod kadagiti barangay dagdag Dumang Patay ken Ambasing. Nakipasat mati search operation dagiti members iti Association of Southern Sagada Environmental Guys Association at tumulong iti panagsukiso kadagiti
Anarikat mapasamak iti daduma lugar. Shit. Ngamit iti panagtultuloy iti operasyon na narugyan ti dumakdakas iti panyumpo ka nagtultuloy iti tudo isu at pinilitan na dagiti otoridad i-pull out amin a search teams para iti kinatalgad da. Iti agarap alas 3:30 iti malama nakasubli amin dagiti teams iti Emergency Operations Center iti daytamot at Chimpo. Nagplano dagiti opisyal para iti panagpatuloy iti search operations sinton may itatangal daw no ipalubos iti panyempo ken kondisyon dagiti iti lugar. Na-report missing ani Orya iti agarop alauna iti bigat iti Domingo dagiti personal to police ken disaster response muna nagsukisok kalpasan iti panakaawat iti report ngem saan na nasarakan ti balasang. Kalpasan na pinalawa iti operasyon kinakipasat dagiti police, fire and disaster response personnel, barangay responders, emergency volunteers ken dagiti residente. Kabayatan na iti investigasyon, in-interview mo dagiti police dagiti tatawa kadwa ni Orya sakbaya anaawan tapno maipasdok iti last known movements ken maamuan dagiti posible nga circumstances iti panakaawan na. Iti panagsukisok, nakasarak dagiti responders iti masa jacket iti asidig iti dala na mapan iti karayan. Sigun iti police, iti jacket kat na identify iti maysa kadagiti na interview at tao akokwa ni Orya. Ngam aging ga itaawan pa iti opisyal finding ang mga ipakita nuan niya iti napasamak iti balasang. Agtultuloy pa iti operasyon dagiti otoridad ken komunidad iti panakasarak kini Sofia. Dagiti responders ket nasarakan ang nagsukisok iti karayan nakaro ato ka dagiti dalan ken tunga a lugar kabayatan iti agtultuloy at tudo ken nangyag iti dakkel a risko iti operasyon. Iti aming adan iti credible wenno napudno ang impormasyon ang makatulong iti panakasarak ken Sofia Isabel ang agagalit Orya kidaw dagiti otoridad adagos ang makiyuman na. Makiyuman iti Sagada Municipal Police Station iti number nga 0998-598-7840. Aken ni inana ni Janet Orya iti 0948-517-818. Kaniti Antina ani Jocelyn 0956-400-3069. Mabaling mati report iti anya mga impormasyon iti kaasidgan a barangay authorities. Iti na dumapadital iti damdamag lokal, 48 a pamilya, may saat total 48 a pamilya when 137 na tattao iti napiktaran iti 17 a barangay iti Mountain Province, gapo iti nagtipon a epekto iti enhanced southwest monsoon ken tropical cyclone sa Luis ken Maymay. Sigun iti DSWD Disaster Response Operations Monitoring and Information Center DROMIC report na issue iti alas 7 iti Rabi Agosto 9, 2026 dagiti apektado a pamilya ket na ilista iti ennem a munisipyo iti Mountain Province. Dahito iti breakdown iti Busaw ket 32 a pamilya, Bauko ket 5 a pamilya, Tadyan a 4 a pamilya, Bontok 3 a pamilya, Sabangan 2 a pamilya, Sagada ket 2 a pamilya. Iti isumet lang a report, 8 a balay iti na-report a partially damaged, 3 kadagito ket adda iti Tadyan, 3 iti Busaw ket 2 iti Sabangan. Kasumbat iti kasasa ti Department of Social Welfare and Development DSWD katagtultuloy iti panaypay iti cash relief assistance kadagiti apektado a pamilya tapno makatulong iti panakasagana ken panakasakop dagiti agdama a kasapulanda.
Agtutuloy mat dagiti otoridad iti panagmonitor iti kasasaad ken panang-assess kadagiti kasapulan dagiti komunidad na apektaran nang nangruna iti panagtultuloy dagiti tudo ken epekto dagiti napasamak a bagyo. Iti na do papayo nga kanayunan iti lokal na Damdamag, iti dagiti personal TTDSWD SWAT ken Office of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer AOP DRRMO ket nangaramid iti courtesy call ken sa mga Municipal Mayor Henrico B. Bugiles kaspaset iti agtultuloy a koordinasyon ken response efforts para kadagiti pamilya na apektaran ti Southwest monsoon wenno habagat. Kalpasan iti koordinasyon ng ipaay dagiti team iti tulong kadagiti apektado a pamilya at dagiti balbalay ket partially damaged gapu iti epekto iti tuloy at todo. Tulungang pamilya ket nakawat iti 5,000 pesos a cash assistance babaw iti assistance to individuals in crisis situation wenno AIX program TDSWD SWAD. Nangipangaymat dagiti team iti food ken non-food items tapno makatulong kadagiti agdama kasapulan dagiti pamilya. Dagiti pamilya na abang aya na mat dagiti balbalay da iti busaw ken tadyan ket nakawat damot iti assistance bayat ay iti panaypa iti tulong kadagiti apektado iti bawko ket naasina kay schedule sumaruno. Ni Governor ken PDRM si Chairperson Bonifacio C. Lacquasan Jr. ket nangipatalged kadagiti apektado a pamilya apo iti provincial government ket agtultuloy a mangipa iti kasapulan at tulong ken suporta. In panaknak mati kinapatag iti napigsa a koordinasyon iti provincial government dagiti local government units ken dagiti concerned agencies tapno dagos ma-address dagiti kasapulan dagiti apektado a komunidad. Agtrabaho nga kaysa dagiti ahensya ken LGUs para itinalaka ken napardas panang tulong kadagiti apektado a pamilya. Iti na dumapay Damdamag Regional dagiti manalon agtultuloy nga mangiturong iti ani nang runa iti napigsa at tudo ken karayan. Dagiti manalon ket brave da iti napigsa ken nalubok agay ayos at danum tapno maipan dagiti kabaruan na pili anateng manipod iti talon aging ka iti kalsada ken trading posta. Iti masa video anang naibingay iti content creator Alma Piniliw nakita dagiti manalon sisisiglat lumabas iti napno ken napigsa nga agay ayos adanum bayat ay kargada dagiti dadakkel a basket napno iti repolyo. Iti napigsa current ti danon kat balbaliw iti kadawyan apan ng biyahe manipod talon aging ka iti kalsada nagbalin narikat ken napugad apan nag-crossing. Masapula na malagpat dagiti manalon iti roadside asadyay ket may karga ken maiyag dagiti anida iti trading post. Uray narigat ken napugkat ti kondisyon agtultuloy dalatay iti panangiyag iti anida babawen iti napigsa current para kadagitoy manalon tunggal basket ket mangibagi iti adu nga aldaw apan nagtrabaho ken may saan napatig a pagbiyagan iti pamilya. Iti dato sitwasyon ket mangipakita met iti saan akanayon ang makita arigat dagiti vegetable farmers nangruna iti panawon iti agtultuloy at tudo no saan lang iti panagtalon ken panang taripato iti naten iti karit no di kat uray ti panangiyag iti ani iti manipod talon aging ka iti merkado. Iti likodan ti tunggal basket ang makaruwar iti merkado ket adadag iti manalon ang nakasagana nga mangibaklay iti tudo winuludo ken napigsa nga agay ayos adanum tapno maipan ti ani da kadagiti consumer.
Iti kilikudan iti tungkal ani ada iti panang porsige wenno panangibtor ken kinaturod dagiti mannalon. Iti dati mapaloka detalye dagiti lokal na damdamag iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council PDRRMC maban iti Office of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO kat nangipay iti dagdag hygiene kits kan laminated sacks maaramat kadagiti responders iti agtultuli a search operation para kina Sofia Magalgalit Oria. Residente iti Barangay Dumang, Sagada Mountain Province, ang report ang missing iti alaw na iti bigat iti Agosto 9, 2026. Agtutuloy mat iti koordinasyon iti PDRMO kindi Sagada Local Government Unit LGU babaw iti panangitaulo ni Mayor Felicito Udula kasuporta iti agtutuloy a panagsukisok ken panakasarak ka Ken Sofia. Iti agdama iti search operation kat binubuo iti sangapulo at team sa agraman iti 70 a personal ang nakipasit iti panagsukisok. Ni Governor ka PDRMC Chairperson Bonifacio C. Lacwasan Jr. kat nang ipatulod iti suporta ken kararag para iti pamilya ni Sofia kastamot kadag iti amin a responders ken volunteers ang nakipasit iti agtultuloy a search operation. In panaknak ti Gobernador ay namanamnama na ang masarakan to ang natalga ti Sofia ken masamay pasubli iti pamilya na iti kasasan na at tiyemplo. Hinawis mat amin dagiti nakipasa ti search operation nga agtalinawid ang natibker agtultuloy amang sapol ken saan ang mapukaw tinamnama aging ka ang masarakan da ni Sofia. Agtultuloy ti panagkaykaysada iti responders, volunteers, LGU ken provincial government iti panakasarak ken Sofia Magalgalit Oria. Dagita pa lang dagiti may payadanon tayo damdamag kitang aldaw na magmalang aldaw kata kayo aming awan labasa awan sa bali ang nidanong kanagiti damdamag na manong yo arafi kagayam ken kakabsat ta.